Hallelujah. Amen. Pathen in tuni jong damna phat pha phat hoi eipeh kit uvin, nikho pha, nikho hoi eitia imu kha lou u, tuni jong lhagao mei. Tan lou hela lhagao mei te ho ti kou jing thei a ikoi uva, tuni ni 611 channa te ho jong damsel a imusah jal uvin Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge kati. John bung 14, chang 16 apat 20 chan hin sim inge kati. Keima Pa hi ngah tauving ting, chule aman nangho umpi jing ding, lhamonsah achom dang khat napeh diu ahi. Hichu lhagao dihtah ahi. Vannoiyin hiche chu asang thei poi. Ijeh inem itile ama chu mu jong amu pouvin, he jong ahe pouve. Nanghon vang naheuve. Ajeh chu ama nangho sunga chenga ahi. Um jong hung um ding ahi. Keiman nangho kaihoi beiyin dalha pouvinge, naheng uva kahung kit ding ahi. Chomkhat joule vannoi min eimu lou ding ahitai. Nanghon vang neimu diu ahinai. Ijeh inem itile keima kahinge, nangho jong nahin diu ahi. Hiche ni chule keima Pa a kaum, nangho keiya naum u. Chule keima nangho a kaum hi nahet diu ahi. Athu isimna uva Pathen bonchauva ding phattheiboh piu hen lang. Tuni ikimanchahna diu program simlhahna inei inge kati. Tuni nikhoa taona eilamkai peh diu chu ahile Evangelist Thanglinsei, aman taona eilamkai diu hintin, vahchoi la sa ding hile Golhang Gigin, Nu Vava, Nungah Thempi hoi, amaho kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Tua hi amasapen a taona ina nei ding ahin, thangvahna, Pathen thangvahna taona ana nei utin, chukit le Pathen in amanchah alhacha ho adia Evangelist nu ahin, Evangelist pa ahin, Golhang Robert ahin, a insung mite ho jouse ahin, chukit le Doctor Hegin, gift chang ho, Doctor Hegin, Pastor Thangneo, adang dang ho jouse jong abonchauva Pathen in amapui uva, Pathen amanchah bang bang uva, kitup keicha a Pathen amanchah jing uva, Satan achung uva lhepna ijat hung jongle Pathen mina athoh jou theina diu, apan jou theina diuvin tunin taona ana kop kit uvite, anungdel kit uvite ti chu kahin phon hintin, ibol thei sun u taona inungdel, inungkop jing diu ti chu ahijeh a chu kahin phon hintin, hiche cheng ding chun taona ana nei utin. Ihesoh kei nau chun a, Pathen thangvahna taona, chukit le Pathen amanchah lhacha ho dingin tuni atumbeh in taona namanpi kit utin, taochaina hi Upa Mangneo in ihin neipi kit ule. Amen. Te tuin ihitheina chen taona namang tau hite. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve hatchungnung, hingjing ka Pa deitah ka Pathen. Pakai nangman hiche lai mun thenga nei lhenpeh uva, nam pumpi a dinga Pakai, taona meitih kong dinga nei ngense nau toh kilhon a, guitan loubeh a Pakai, tuni nikho a jong banjom thei dinga, nam sunga ngai umtah insung mite hoijat nei puikhom jeh uvin, ka kipah uvin na min theng loupi ka thangvah uvin ahi. Tuni jong Pakai, nikho danga nei pui bang uvin, tunin jong na lhagao a nei opkhum kit uva, Pakai, na lhacha ho, na manchah ho, tahsa mihem ahiuvin lhasam thei hatmo thei ahiuve. Nangin na manchah jing banga, na manchah jom a, thahatna na peh ding na koma ka hin taopeh uve. Tunia kin gona min chung ding jouse nangin na dinpi a, Pakai, nangma lunglhaina tah le lhagao enva tah in lama kile cheh thei dingin, nangin phat mun hin lo ding jouse na dinpi dinga, ka phat ho ahin keima ho jouse ijakai na khut thahat tah kahung kilhandoh soh kei uva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Tun phat aban ana chal u hitin, tua hi Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin, amasapen a Golhang Gigin, chukit le Nu Vava, amani Pathen vahchoi la sa dingin amani phat napeh u hite. Hello, hello, hello. Hichan chu Pathen bulpi tauhen. Na phat pha mantam tah eipeu Pathen thangvah in um hen lang, Pathen vahchoi la cross thilbol theina ti chu Mizo pao a kahin sah ding ahi. Leilung pian ma phat a toh khan Lalpa min lo he ta. Mahse ka tu song a nung in nun sim ka lo bol a. Chapona le minthanna te um a hringnun lai in ka Lalpa cross thilhitheina chun nun thar min lo pe ta. Hallelujah, ka Lal cross chu ka ngaisang bel thil dang jong ngai in, cross leiling noiya min choltir in, damna kim ka mu. Ka tillouna le fellouna te, fel famkim a min ponsah vangin, min choisang tu ka Lal cross chuangin ka kal zel lou. Christa mangaina a ta chu tunge min then am le? Sarukna le molphona ten min then thei het lou va. Ka tahsa hi Christa tana khenbeh in a lo um toh si. Ka nun thar Lal Christa min fak in lom in ka zai zel a. Hallelujah, ka Lal cross chu ka ngaisang bel thil dang jong ai in, cross leiling noiya min choltir in, damna kim ka mu. Ka tillouna le fellouna te, fel famkim a min ponsah vangin, min choisang tu ka Lal cross chuangin ka kal zel lou. Christa aiya khantu rang re, lei a hian ka mu lou. Amah chu ka in humhimna, kul ding sang bel ani. Usit le elrelna kal a min umpui in min tanpui ang. Ka Lal cross thilhitheina chuangin mong ten ka leng toh ang. Hallelujah, ka Lal cross chu ka ngaisang bel thil dang jong ai in, cross leiling noiya min choltir in, damna kim ka mu. Ka tillouna le fellouna te, fel famkim a min ponsah vangin, min choisang tu ka Lal cross chuangin ka kal zel lou. Min choisang tu ka Lal cross Pastor Vadin phatthei boh peh tau. Kipa umin Pathen vahchoi la ngeitah a isahpeh u golhang gigin ahin, Nu Vava, amani chunga kipa thu iseiuvin, amani jalin Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Evangelist pu chu akichai ta ahile, langa hin hung toudoh peh leu chun phain tin, tua hi la khat lha jou le ama phat hung hi pai ding ahitan. Hichu Evangelist pu kahin tepna ahin tin, chukit le hiche masanga chun kaphon nom, kasei nom khat aumin, counseling hi tuni nikho a kibol jing ahin, sorry, jing nikho kati ahi o. Tuni chu Saturday a ken koi hin eihethem uvin lang. Jing nikho kibol jing ding ahin, hinla jing chu date 3 gal kum ni hung lhinna, eihon jong program ikigon diu jeh uva chu jing hitalou ding, Sunday joh hiding ahitai ti chu kahin hetsah ahi o. Chuin tin, aban le jinga hi ikipat ding phat hi angai ngai hiding, pung 11 a ikipat ding u, ahivanga hi phat mang ding ahung tam thim ding jeh a chu, themkhat ahung sot jep dinga hung kigon ding u, nidang a bang hilouva na, pung 1 chana kikhen ti ho chu hung hitalou ding, hiche sanga chu hung chol jep ding ahi ti chu kahin hetsah ahin tin, chukit le nilhah jongle Pathen vahchoi khomna lenkhom jong um ding ahi, ti ta chun. Jinga ikimanchahna diu chomcha ihet thei ding uva kahin sei ahin tin na. Chuchu hin tin, tuin Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin, nungah thempi hoi, aman Pathen vahchoi la hung sa ding, ama phat napeu hite. Pathen thangvahna dingin chung vana chun tila hin sangin. Pathen vahchoila ngaitah a eisahpeh u nungah thempi hoi, ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pa Pathen thangvahna eipeh kit uvin ahi. Tuin tu sun phat a taona eilamkaipi ding u Evangelist Thanglinsei, ama Pathen phattheiboh chang puma phatmun lo dingin ama phat napeh taute. Hallelujah. Masapen in phat pha hoitah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen. Tuni chan geiya tanglouva taona iman thei uva, chulai muna nampi a dinga tunia thanom tah a pan ilah thei jal un, pan hung lho jouse kangailut nau le kaja nau Jesu Christa min in chibai kahin pe uve. Kipa umin tuni May 2 ahung hi kit tan, kum ni ihung lhinna diu, chigal in kidintepi nau kum ni ahung lhinna ding hi jing nikho date 3 hi hung hi ding ahin, muntina program chom chom jong akigong e ti chu ihet soh kei u ahin, chulai muna jong program ikigon uvin, adeh deh a jan hi langa pan a eiho jong hiche ipi ham ahu chu ina man pan u ahitan, tuni hin kei phat mun kahung changin, ahile kalungthim a thil tampi akilangin, adeh in tunia hi lamkaipu, inam lamkai u khat, Oi Pu Lenkhou hi jan nilhah jong katou khom uvin, tunia hi ama jong hi phat chomkhat beh mang le ti chu invite kana bol uvin, ahung nailou ham, ahung theilou ham kahepon, tuchan in ahung a jongle kipa um cheh intin, ahung thei hih a jongle, tuni nikho hi ihung kipat til lang ho hi neokhat review ithah bol diu ham ti chu kangaidan ahin, ichan geiya Pathen in ina kou uva, ichan geiya ihung machal uva, tuni hi ni ijat ahiloule akum a sim a jong kum ni chan hung lhing ding hita. Hichan geiya tuchan ihung galkai pau hi tunia igel a le manlu tah ahin, aman tamin, Pathen in itaonau asang mong mong e ti photchetna ahin, gal hibang lentah gal inei lah lah uva alenpen ti ding ahitan, hibang gal len kinei a, tunia mi hijatpi lungmong tah a choh deng dunga ikikhop thei uva, Pathen ivahchoi uva, taona iman uva, khong le dah ikhat uva, suging thei thei toh Pathen ivahchoi khom u hi, Pathen in kakounau ahi bouve ati pa hi aphotchetna ahin, Pathen thangvahna um lang. Counselling lang jong kasei jin, gal tah mong mong ahi a le kichat tijat nai dim diu, thil jong iha suhging lou diu, khong ho jong ikhat ging lou diu, alom lom a jong kikhop ngam lou diu. Ahivanga tunia hi hibang a gal la ngai sia le, igal nei lah lah uva hi galpi alenpen ahi tiuvin na. Ahivanga ilungmon dan u ivet na le gal neilou bep bep a Pathen in eikoi u ta chu. Ideichat ingaichat ho thum keu hilouva, lhagao mang ding ho huh thei ding le khat le khat kitaopi to thei le counselling ho jong tuchan a tanglouva ibol thei ho ivet na le, Pathen in hiche kakounau ahi ti pa hi kicheh tah in ihe uvin, lungmon aumin, Pathen in thangvah jeh a chu tunia hi kaphat jong hi ahung ning lheh jingin kavangpha in na. Oi Pu Lenkhou jong ahung lou a le hung ning cheh ding ahin, hijeh a chu ken kipa thu jong kasei nom. Start le thilsoh umchan ho ina sei ho banga chu tunia hi avel a repeat bol thei thei bol leu hen ti chu kahung kigotna ahin na. Aban teng le Pathen henga kipa thu isei uva nampi a ding itao khom diu hiche chu hung hin tin. Amasapen in Bible chang khat hin simdoh inge kati. James bung 5 chang 13. Jacob jong akitin. Bung 5 chang 13 hin sim inge. Nalah uva athohgim a um am? Ama chu tao hen. Kipah thanom a um am? Vahchoina la sa hen. Tunia i pohgih ho le i lunggimna ho Pathen kom lhut thei ding le tao thei a i um jal un Pathen thangvah utin. Pathen in phatthei boh uva i taonau eisanpeh uva, hichan geiya lungnom tah le kipah thei a i kichatna ho jong beihel a, kipah thanom a i um thei jal in, ama vahchoi thei in i um uvin Pathen thangvahna i peuvin. Tunin jong i dei ngai ho thum thei le i pohgih ho akom lhut thei le i kipana ho ama vahchoi thei dinga i kikhop thei jal un avel in Pa Pathen thangvahna sangpen i pe kit uvin ahi. Ka gel jin ahile, geldoh tampi aum in, eina hei pang liu jong tampi ana um ta chu, gal kipat til lai, abul lai hi gel a na. Abul lai a hi, ahung kipat til lai hi 2023 May 2, 3 kiti langa chu koimacha aita mai vah sat sat um lou ahi na. Lungjin noh phahna tampi um. Ipi ti ding ham, i future i maban u chu jing jing ahi. Bel ding jong kihe chom lou va. Hita chu hoi langa ipi bol ding ham ti kihe lou. Adeh dia jing thai ni lang date 3, 4, 5 langa khu. Hiche lai a ina dinmun ho chu nung vet na le ngapchat jong um lou ahi. Mi tampi a thisan kang hui hui jong um ding ahi na. Tunia hi lungmong sel a i tou theiu hi Pathen phatna ahi. Pathen in eipanpi jiu ahi. Jan hi khatvei nilhah khat chun program khat na ka gache in, mi thina kin khat na, insung mi ho thina kin khat na ka gache in, hiche lai mun a taokhom ho jong ijat ham ka ga kisuto uvin ka lung among lheh. Kei chu ka che masanga chu huphul thim kahi chu. Mi lah a ga kivahdoh kha lou na. Min ipi tin mu ding ham kiti chu ka gache le kati. Chulai mi ho tamjo ka ga hiuvin. Ka ga lhun lam ho ma chun, o, ngailutna nei ta. Ina bol u, touna in ot u, tebang sa in bol u le. Thilpha bol kiti hi mite vetton thei a na. Ahile mi hon an vetna chu thilpha amu chu kilang chu. Kati, ati uva. Ahile, itiham ho imu ho jong chu na lunggel u, nasatah a kikhel pha hi chu. Hichu Pathen ka thangvah in. Hichea chun mi khat, mi chingtah khat, insung mi ho khat amin hin seidang kating, in nai phei in, ol ol in, in gem, in gem in, thudoh hung nei chu. Nangpa jong hi chulai mun khu na tahsan mong mong, na jui mong mong hinam ole, amin mei mei a galkang tabang a na jui ham ti tabang a khu, chingthei tah in question in bol in. Ka gel a le mi lah a chu donbut ji jong chu hah thim lheh jing. Ahivang chu ka kigel gel le, ei, chuvang hi akidonbut lou le, dihlou ding ta. Ka thang hung tom thim in. Ka ga thah kou a. Apha sam ka ga beh le hung kihei. Hung tadong tadong langa kati. Hung nai pheng kei ka bol cha chu. Thil umdan hiti hi ti chu ka seiyin, chomcha in. Ka sei le, adang chu kho hi a, adang na bol ho vang loupi thei lheh jingin. Ahivang thil ho thusei na ngai uva, Koupuru ho, Shiva ho na ti uva, chi, thil ho thusei na ngai uva, na jui uva, chi na tahsan san uva ho, chuvang kho hahsa lheh jing e, ti chu. Na hethem lou jeh a na sei hi. I melmate hon chun Pathen anei u, Pathen ahou u hin, amahon tua ahou chu, hiche, ahou lah uva alenpen chu tua hi, gamsung uva Koupuru pa chu ahi. Ama thilbol thei hi, vanmun a kona hung kinolha lhagao gilou. Thilbol theina nei hin, hiche chu ahou u ahin, eihon hingjing Pathen ihou u ahin, igal u hichan gei hung suh tan ahile, eiho hingjing Pathen chu Pathen dihtah hat chungnung ahi a chu, amaho chu hung hat behseh diu hile, a Pathen u chu amat tuma, ahen tuma chat theilou a lha ahi kati chu. He, ati chu, chu amaisu hung kikhel le in vet chu. Kihena. Pathen in, ahou a Pathen u apanpi diu pa chu, kei kapan a le, kei in, kei toh kahung pan a le, hansanna kahin peh uva le, amaho hi a population a hung kipha lou, chihna thepna nei langa ijakai imacha iphah lou u ahin na. Hiche chu ihet soh kei u chu la. Hiche chun in nopei uva le iti diu ham tia ikivetto uva le sei ding bei hel hel a ina um u chu. Ipi jeh a an nopei theilou ham tia le i Pathen u hung kikum ta le chu. A Pathen u an mat tuma le amaho chu ipi ham bol ding, toh ding, hethei lou tabang a hansanna ho jong um thei talou, iti panlah ding ham ti um thei ta hia le. Hiche dinga chu Pathen in na ahin toh a, ahou a Pathen u Satan chu asohte masanga chat thei lou a ahin hen a, athilbol ding ho ahung kiphonsah in hethem le chun nakipah ding dan kati chu. Kati le avel a chu mi poimo tahtah. Amasa jong kihou dinga kakiteppi a, kakihoupi nailou ijat ham tou ahin na. Amaho chun thipbeh ana ngai uvin. Ahi jeh a chu kahung kimo mai ngal uva, kahung kihou thei doh u ahi. Achule kimai ngal louna khat sohdoh ta chu. Pathen natoh ahin na. Hichu inung gel a le Pathen in eipui dan u hi aloupi in athupi mama jingin. Eiho tua hi ikioimomo thu hi ana, kihethem le hen kioimona ding umlou beh chu. Pathen ikoina mun mun uva hi tua hi ikitosot to uva, ahia le imachal ding dan dan u hi. Ahivang khat le khat kidem to. Hiche ipi jeh a idem ti kei jong tujing tujan kaha gel thupi pen khat chu ahin. Akah le engset jeh ham, ahilou le thangthip jeh ham, ahilou le kimusit jeh ham, ipi jeh a ita ding o, ahilou le Pathen in chulai mun a amanchah pa hi, amanchah ho jong hi kilhing jou lou ham, ahilou le handle bol dan hi kithem lou ham, iti ham ti hi kakikholna le kangaito khat chu ahi. Tunin akoi koi jongle kikhol phau hitin, kigel phau hitin, lai mopohna changa atahsan a hethem ho jong athah a ikigel phat diuvin Pakai min in kahin temin, mite neh thei le mite hui thei dingin na, eihon jong athah in pan la leu hen ti chu kahin tep nom kit in ahi. Gal ahung kipat til chun boina chom chom a, phase chom chom a i face diu hin, chulai a keiho jong, keiho chu le tanglou a sun le jan a ana tao jing kahiuvin, damlou boipi, tibukim lou boipi, counseling hiti ho chu ana kichepi jing ahin. Gal ahung um a le chomkhat chu hung le noh pha jo ahin. Hinla lunggim le lungdong a akium lai chun Pathen in abanban in na ahin tongin, Evangelist nu hin chule adang dang ho, Doctor Hagin ho, chule tohkhompi dang dang ho jong, lamkai ho jong asei jing tauvin. Jongle tunin neokhat hin thah sei inge kating. Date ivetna le pasal thatna hinkho man ahin. Anu apan jong sin jou lou, tu jou lou. Lai ahi, alungdon behseh phat uva ahin puiuvin. Taopi dingin. Ama hin dan chu kadoh uva le ngapcha nom lou hi. Chal that jing. Nungah ahel chu ama nungah ahi a. Mal koh deh doh ahin pui u. Ipi ti ham le gari neo accident ahi. Hoilanga iti ga accident te, Jiribam lang peh a nungah ahel a kache. Activa a. Akigolhan sah lena lama chu, nungah nu chu ahin lhohdoh man hi chu. Ahin lhohdoh ama jan jan lam kha, hoi lam kha alhoh mang. Kha, anumei ho jong datmo um dan a jui kit jing u chu. Angai thei dan u. Hung accident a mal hi ahin kihit koh deh doh. Evangelist nun kavei be den ahi tin. Avon asut got. Bol dih, bol dih jing. Numei nahi nakihet lou ham. Nasangkhol kasut dam. Khat vei lang chu mi khat, kei jong kachalat kai. Nangho loi hitia namu hi. Akidang e. Gal thuthang ana kija toh eiho nam sunga tabang. Open town lhun hi dei um hih be kati u chu. Thusim khat kasei in. Masanga chu Singngat lampi langa khu ni ana cheng u chu kaheimil lou na. Ana cheng chu achenna hon in chu bus sunga kigal vet jia kiti jo. Ahi chu ipi niti tam tile. Apasal a pang, ani nia numei chu, ahivanga pasal a pang pa hi mipa jep ti dan a chu sum lo a chi. Pasal ho thingkel a satna gamgi a gajao chu. Lhakhat tabang thingkel a gasat nu ahung kile hi. Chomkhat jou a, ajipa jong hung gai ta chu. Pasal le ta gamgi ho lah chu thingsatna gajao le. Chomkhat jou a ma nao ahin vop. Ajinun vop lou, ajipan nao ahin vop. Ahi chu kaseipeh le. Kaseipeh le. Ahi chu houna chu kanei ji chu. Amanu hung valut na hile, ai, kati, ana sat dan dan chu, ahivang ama jong hi, anop a, ana chon hi behseh lou na. Itobang lungput nei um na chu. Hiche chunga chu Satan in chance ala ja be kit hi chu. Anu le pan sum jong koi tup thei lou. Hita chu genthei tah hi, lunggim tah hin kho man u hin. Avel avel a boi phat uva chu, nungah helna langa an bol gimset u, chomkhat aum le kipan jiji. Le kan umpi tauvin ahile, abol ho hi kan mandoh hon tan. Thil hon nasatah a control ana bol uvin na. Akidan dan chu, thil kidang khat in sei leng. Amanu ahung thah uva, ka taopi hon a nungpui u hi khatvei hi boi kit a an lepui kit u, an lepui uva hi lepui ngam talou u. Chuni lha adalhah dan u chu. Adalhah dan uva hi chin jong um nailou, cho jong um nailou hin, hiche a khu ka um u hin. A inkote che ta, jan pung 7 pung 8 lah ahi dem, nasatah a hui le go hung kon tan. Hiche hung lhun masang chan a hi, apa hin phone ahin bol chu. Apan phone ahin bol a, ka kihou hon, in mai a hi ka kihoupi. Ka kho ka lhun kon chan u lhanmol ka phau hin, mu thim in, hui nasatah hung in, mun chu a ta hi i pei na ding gari jong aban ka tol thei tapon. Lhanmol a hitin window kot jouse ka khah in, ka ding den tauve ti chu. Ka kihou chai hon phone ka koi chu insunga ka lut na le lai hung lhung chat ahi. Hui le go chu na. Ti, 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 ti jing. Ahile keiho jong insunga hin ka touvin neopi ho loi, u Ning ho loi toh, ahita chu gap bit bat na ka tou le, hiche in hi kinu la la jing chu. Akihot leu tan, ahile chapang ho kichat no. Chuphat na chu, hiche lang hi window ho jong hi keh ka mai tan. Langa hi gurururu ta, hui le go hung kithu na, ahung chu, chi chu ahung lhun ngei ngei le, keiho hin ka neh tei tei diu. Ka Chuphat chun, oi, pi hin chapang sese anga hui tumin. Ahile, in neipa jong pension nailou hin. Keiho chang chu ka um uvin lungkim tah in, neopi ho loi in chu kithing sat sat in, kichat thei dan dan u chu. Ei jong kicha hen. Tijat um chu in ma kinu la la le na. A chu, ei, ka hung chu ka hung kihansan sa pasal ei bou hi a chu. Ka lhamon uvin lunggim hih uvin. Kati ka lungthim a chu. Pakai Jesun chomkhat na seijui tia dalha a. Aga taova kong chunga hui le go twipi hung kinong a, lungleng vai tah a um pat uva. Chomkhat jou a ama twi chunga lam ajotna hung phei a chu. Peter in amu phat chun ama jong twi chunga lam jot ding. Kei jong thu neipe nati chun Peter jong hungin atia le achin, achin ahia le Jesu maijang kei a vet chun aboipon hui le go twipi kinong ho amu chun alungthim asuling lauvin ahile twi lah chun lhalhum dingin aum tan. Hichu ka lungthim a ahung kilangin akhotia le ei hingjing Pathen hi Ama hi ijakai thanei, huipi gopi chunga thanei, ijakai ama thaneina ahi ti chu ka lungthim a hung lut chet in. Chuphat chun tija hih uvin. Pathen aume, katin. Hiche langa mo sese chu oipin a anga hoi tup in kei hilang window langa kahung phei in kalungdon man a chu. Upai um talou kalungdon man a window lang sese kakhut kajat ta hi. Taona kaman a lang hi ta kamo bol jing le. Akidan dan chu Pathen a pat tan a tong het thei chang in na. Gur tang kitol chu tang jing chu. Pathen thangvah. Ahung lhun ngei ngei le ka in pum a keiho chu kakichai diu hin. Agin chu nasa mong mong hin. Ya kan seinom chu ipi ham tile. Hiche phat chun khat nu hi kan man tauvin ahile. Ahung kiphong in amanu a inkote chu khulanga ambush kana bol u ahi ti chu. Hanmol a chu kana tin uva. Ahile phone a nahung kihou phat uva chu amanu chu kahol u ahi ti chu. Gari sung chu check kabol u, kahol u le. Aumna kihe talou. Phone a nahung kihou kan jui u le, hilai a kan jui lut u ahi ti chu. Akidan dan. Ahi ti chun kataopi hon in. Keiin kana seidoh nom lou hin, evangelist nun, ana sei vel jang, ana sei tale kilom in kahet khel lou le. Amanu hi chijat a chu athisa tabang a ana luppi chu. Avat lheng jing ati chu. Jingkah hi. Amanu khon het kit in. Hichea amanu kiphonna agimnei dan chu ipi ti ham tile. Ahung kithol a, gate langa, gate lang chan kithol doh a, gimnei mong mong gate na ahung khah doh a hi ball ahol chu. Ball ahol a, asamai tamai. Ahile, alungdong kei chu. Aumdan hi amanu a, amat nau hi kum 3 chi ta. Ground a volleyball abeh apat uva. Volleyball kilih manga ground mang langa agadal hi. Agadal hi langa chu boi dan a. Ahung kile lam jong hetalou, kum 3 sung chu ipi ahi aman ana hetalou. Aball cha, aball beh chu ama dinga hung kinung jop hi chu. Ball ahol in. Asam jong ana sao dan hi chu. Ana chom tan a. Asam amai le um talou. Hei, kaball a, ati a, laiya, lhagao boina dalha la, ahung khah doh a cha ball ana hol chu. Kidang kasah tah thil khat ahi. Hitichun aban ban in, akiman ho jong hi, ahung kikhel deu deu e kati na hi chu. Natong ho hi, alen lang ho, hung kiman deu, hung kiman deu in ahile, Khoimol lengnu jong, athusim isei chai tauvin na. Nasatah a, Thangneo hi, kan boipi kit uvin, nasa mong mong e ama jong hi. Nilhum dih dih a kiboipi, kihou, akah le langa chop lhahsah got, kiveng jing ahin. Athusim ho chu, isei tauvin, akah le ilhep hon, akah le sung mantam pou a ilhep hon. Businessman ana kihi a chu, kei chun all round kana het chu, sung mantam umdan ho, thusim ho jong kana het chu. Aching along a um e ti ho gei a kahet. Alah ding dan, akoi ding dan ho gei a kahet. Ajoh ding dan a market ho jong bon a kahet ne. Tavang kabol talou. Kana het chu. Hia chu, athusim chu, kahoupi jiu le, kakihou jiu le, ngainom ma um di chu. Amaho khun, aman tampi na kaneo khu avah khat ahi ti chu. Hiche chu kan engbol uva kan ngeh tahtah hon cha boi tho ve mo. Hiche vang chu keiho dinga kahin nau le kakivaihom nau ahi ti chu. Ahing hi chu, ama chun thilbol theina miracle anei hen na. Aman aman tam hen, aman tam adang jong kanei nai ti in lhem lhem hon nei le. Kidang kasah khat chu ipi kit tam tile, nikhat phatah a. A final tabanga kahung kitham neo chu Bible chang Pathen thu jong hung lut nei ta chu. Tahsanna suhling ding lhep lha ding in go tauvin. Ol ol a ina gep mo chu. Mo jong hin. Achaina chu suma lhep lha ding. Ahilou le sana dangka lhep lha ding ti ahi. Kei didi chu a business ana kibol sa a chu suma hi target kei u chu. Kei la Pathen jal a kithing sa talou na. Hiche masanga numei khat kana mat no cha hang jao jao, hang jao jao in tin. Achi dan dan chu. Sum nei suma kichim doi thua mi abol le le ka mat hon chu. Thu thei lou peng ja ja jing. Amanu chun suma ilhep chu. Ama chun kachang a ilhep chu. Sai na na. Langa, oi pi ho loi to ya langa, kei panna langa chung kisih a kei chu lhep thei dem ti target in nei chu. Thempu pa jong hijat kape hi a. Tun, ijat ngai mo, ni lha doh jeng to te. Kei jong ka thu ja lha tau te kati le kichai dap be ding a um kit chu na. 50 ham, lakh 1 hiong le pe tang, ati se. Kang cha khat na minute 1 ka lakh 1 lo thei chu na. Ai, Ken ni noise ham ta kan tham u chu. Ai ti khat chu ana um um ti chi nia jong chu in lhep han ta chu. Song man tam, evangelist na sei sei jing chu song man tam a, in lhep mo chu. Song man tam na pe vinge, keiho to tin, ei chi pa he ka dei behseh uvin, kei ni pe ta ne. Ko chalai a, ama cha leng nu hen na, ka in nei pu ding in, a tia kho ti thum. In, i bol dan u chu ka chalat dan a ka lha jing chu. Ai, Pathen thu a dat ta na kiding hi le na, a danger e ka ti chu. Hung nai deu deu, an khin nai deu deu chu. A chaina chu, ipi asei em tile, chulai lei noi hin kopi u chu. Lai lei phung noi hin ka chi leu chun, dol phung lom khat um in tin, a king langa chun nachang phung khat um ding ahi ti chu. Alai a eiho, a kum a kum a kicheng a dol phung um lam jong kihe lou. Nachang phung um lam jong kihe lou, chi chu chu kidang ka sa chu. Che a jo sei na te. Ka video ta ka ga sol, ka ga vet va le, nachang phung neo khat, a hui na sem a, ana kipei leng leng chu. Dol na hong la kho na, a lom lom a na um chu. Ei chi noi chu na bo doh va le um jing ding ahi ti chu. Vacha jong kan sol de ta, a vacha jong chu kimu chu hung a, a de kha ji leng ji ta chu. I pei cha vei diu. Keini hin condition bei a la doh ning ka tiu. Amaho hin agreement khat nei ding na. Kiteppi ding cha chu dan dungjui a kipe ding a tiu chu. A dan va chu i lha lut sa gun u chu. Ahivang a chu kihet kiu he thang a o sa ding gun u chu. Uicha thi. Abana a cha a ti toh ipi pa in lhem ham. Hichi chu ahi dinga le ka nom pouve ama Pathen cha hin. Chi vannoi pumpi sanga man tam jo ahi. Ka phal pouve ta ka hung pan phat ma chu. Pang thei talou pi chu. Hiti chun ahung chal chal in ahile, amaho chungthu case ho toh ipi ipi toh hung kijop le le, abana chu Kopru pa hung lut kha, achungthu case ahin tan a, elang chu isei u le sao ding ahin na, thilsoh hung kipat dan pa chu, keiho experience kana nei dan u chu kasei. Direct a hung a kipan jing a ilhep mu hilou pi chu. O, lo lai tai Pathen, aban ma patepna in nei uva, in tui tah lheng uva thil hi hung lhung e, ti chu kahin phondoh ahin na. Hiti chun, thilsoh, hiche langa, thilsoh ho toh, elanga gal um ding dan ho chu, ahung chal dan chu ivet na le, hung kitoh chan e. Hung kitoh chan in ahile, amaho hung kiphon dan ho, an Pathen in ahin hen tom a, natong thei lou dinga, achate masanga kiphong dinga, kiseidoh dinga ahin sol e ta, el kalep ma hung kisom ta chu la na. Hun dunga akang kilha ho gei gei ahin seidoh a, gal hung um ding ho ahin sei ta, chu chu aum soh kei in isei tauvin. Chutah le, agal jong atahbeh in ahung um tan, nagel u sanga hung gang ding ahi, tile gel u sanga hung gang ta, asei beh beh ijat bang bang uvin ahung lhung tan, thil chu ahung chal tan ahile, hiche lai hui nun dan, ihin dan pau chu tunia hi, neokhat tha geldoh u te kati chu Pathen in ilungsetnau geldoh theina dinga na. Pathen in ichan gei in pui uva, ichan gei in lhut u ham ti pa hi, igeldoh kitna diuva. Akipat til laiya kinoto song pou a ana kisepto chu. Boundary lang tua front line dunga hi na. Kalungthim a kasuhmil lou khat chu gollhang khat. Jingkah khat hi date 3 ham, 4 ham hile kilom e jingkah khat. Tu phat dung khat na hung lheilut chu ama hi. Ahi chulai chu ipi a gel ho, akisukha hung lheilut nu keini koma, keini ma chu. A ipi dan dan a chu hung jouse kaboipi henla kagim dan dan u chu. Abang hospital a kasol u, akisukha ho chu ijo kham kham a ana kipang chu. Chu gollhang pa nui jong kanui ja, kalungthim jong asukha chu. Tuchan a kasuhmil thei lou hen. Mi katou uvin lamkai ho jong katou tauvin ahile. Ama chu mi lah a chu sei ngam lou. Guhthim cha hi hung koudoh chu. Evangelist pu lungset tah in hung tadin kasei nom um e ta. Kei jong kajuidoh in tin chulanga chu buh neo kisa hen. Chusung langa chu mi kom jong nei nom lou a ningthip langa hi ipui phei a. Ipi lom lom asei got ham kiti chu. Ama hin lou le khang ahin kichoi chu, ahin khai a. Cartridge chang neo cha cha ho na. Atahsa chunga hi ijat ham khat, li hei nga ham lutna tang dan chu. Khat hi Athin kom atiu ham khat a chu operation jong bol ngam talou na. Ahitah hin nakipoh dan a jongle imacha effect aumpoi, atipeh uvin doctor hon. Akhuti lou le Guwahati lang ngai atiu. Ima tilou le ti chun kipoh dan ta ne ta. Tuchan a ta ho kipoh dan e. Dam dan. Ipi bep masei ding ham kiti chu kaga che le. Sei ngam lal kei, ipi ning sei tong kati le. Kalungthim anom thei, jan lha jong kaimu thei hih e ti chu. Ipi ham kati le, kholanga kaga kino touvin, songa kakisep touvin. Ai, atam phat uvin, in dal uvin. Hibang se so kakino tou, kakivei tou, thing kei ati chu. Phat na khat pa hung lhei phei chu kei jong. Kalunghang behseh in, mano ten tun pha kaguphal kaladoh in. Marble chang khat na kalui ga tia kakap ma le, amai kakap kha e. Amai kakap kha in, aboh khum in, alhui in, achat tapoi. Thi mei thei hiche pa vang ti chu. Ahi chu kageldoh a le, kaimu thei hih e ti chu. Kageldoh a le kaimu thei hih e, Pathen in ngaidam jou ding. Mi that khapa kahi ding hitam, kasochat ding hinam ti chu, alunggim behseh a hung kidoh kit chu. Ahi tabanga chu innocent, mi lungtheng te khat nahiu chu. Kalunghang behseh, ipi khat nasei got ham kiti. Nang pa jong hi kati. Kano che chen. Som behseh nan kap lhu ding chu la. Kati le. Ai cha cha kati khuti ham o. Ai cha chu alung hung nom chu. Amaho jong chu mi gollhang chapang thangtom nanga, nama dinga kipedoh na, bangse na soh hih in. Igel a le, akioimo thei umpouve. Bangse soh lai tah a chu, mipi jong lungling lau ta na. Bel ding kahe talou, kholanga chapang ho jong chu lhaleng vai ta chu, alom alom a kitol jiuva. Adeh deh a amahon manchah thalou kisan an lhau ta chu, pistol hon kap mo le. Ai ho, thangtom u, gollhang chapang molbong le, gophal tailou le neilou na. Ai, gollhang ho hoiya um ham ta, chuti phin phin jing u. Ai cha chu koima le kimo gotdoh theilou. Thal ahung gin atah tah in soh phat uva. Pu Thangboi holoi, Thahpi holoi, kholanga ahung kigoldoh le. Ichan gei ham khat, icha chu, chapang ho hung lungmong uva, hung hangsan u chu. Igel a le nama dinga, amon amon a pan ilah dan pau hi, tunia hi, khat le khat kioimo thei pouve kati. Tunin kioimo na ni dim gu tauvin, chi dei umlou tah hi. Tiang chu kasei nom in, chule, chulai tah dinmun chu, hiche lai kicheh tah a, hitabang, hitabang tiang, ahung um masanga chu, keiho jong, nomlou hi theng theng a, ikingaina chu Pathen ahin, ahivanga Pathen kicheh tah a, iseipeh uva, inpui uva, hichan gei hetsahna ipeh masang uva chu, mihing hina lungmonna umlou hi. Tunin ahung pon, oi Pu Lenkho hi, chulai in hi kino chenga nasah chu. Akidan dan Pathen in, ahetsah bang jeng Pathen in, amanchah mong mong hen tin, hiche sah hi asun man ham ham ahin. Hiche sah asun man ham ham a, anoi ho jong hi bol cheh chu aina tou chu, hiche kho aban ki continue thei talou. Akino dan dan chu, start le, thuphon ima hung um phat na chu, lamkai ho na kou diu, thingnoi lamkai ho na kou diu, ta masapen a order hung kipe chu. Hiche amaho toh, chulai muna, hichan gei a, ana umsa a chu jangkhai kit chu na. Ama thu a kona hi, President pa ho hin, adang dang lamkai dang ho jong, hung kiman son son a. Adeh deh a, abul a, ana keinin kana ha manchah hon kiti le, kana kingaina hon, kana kou hon chu, chulai haosapu hin start le, Pa Songam ahin. Amaho jong hi abul langa pan a nasatah a pan ana la. Kana kou hon a thu hi, kana hetsah masat hon ahi amaho hi. Aban ban ahung chal in, aban in nilhah khat date ijat ham chat vang kahe tapon, abul lang mong mong hin, ka Pa Hem le ka Nu Nem ahung vahlut kit in, Pa Hem ahoulim in, gal bol dinga, meithal meilou ka ngaito, muntin ka kipei vangin, iti ham ahithei mong mong hi ati chu ama hin. Bomb ngai am, ipi ngai am, adung avai a ka lhei a ipi ka gel vangin, ahithei hi e chi Pathen in aphal lou hi bouvinte. Taona mun langa ka hung ngai tai atin. Hilang thusoh umchan ho chu ahung khol in ka kihou uvin ahile, o, hiche chu hiti ta chu atin. Akhotia le, kei hi adanga pan la dinga Pathen in phal hi pon tin atin chulanga. Anupa hon in, ahung kibulphu hon in ahile. abul langa nasatah a pan ana la, amaho jong ahiuvin. Keinin jong kaboina hon atamjo kana kidoh u ahin na. Anu Nem jong nasatah in pan ana la in abul langa chu mi kouna ho, ipi ipi le isei ngam lou lou, ama hangsan tah in akiseisah ahi. TCN a chu khatvei announce ana bol le, atarik ana kisei khel in. Aphun ni atarik chu ana hilou. Ahivanga aja hon hiche nia chu ahung u. Aboi dan. Ahile phat sotpi conduct aman bol e. Hiti chun thu thei thei ang kithu uvin ahile. Pastor lang hon a, tunia houla cho jong Pathen in hijat in koipeh u hi. Hichu jouse hung kigom lele hi chu Pathen in na in gonpeh uva. Pastor Thangneo jong hin, ai pastor ho lah a chapang pen jong hin tin, ahivang agunchuna pa hi kidang ahi. Theida um liu chu ama hi. Kana houset ji hon. Ahivanga khohsa lou chu. Ajeh chu ipi ham tile, amu chen khat um hi chu ama na. Amu chen kal jeh a chu dou thei thei a dou a, tho thei thei a tho a. Akah le maisan hen hon a, akah le ngaidam pou hung kithum a. Tunia Pathen in hichan ama jong amangcha tan na. Ama jong athilbol amasa jong kasei in kasuhmil theilou khat houla cho hung nia. Hilanga hi hung kikum jou behseh in arrange an bol a. Reverend ho hung masa ding, pastor ho abana, abana evangelist ho tahan vaihom le. Pathen lhagao thuphong, kei a dinga bona kibang ahi, anti. Evangelist lang ho jana maimul man ta chu. Mi amaho khangthah jep an kou le fit tang kikhol u le first line a um u. Pastor Thangneo naho nung lang ding nahiuve, ati le. Reverend lang ho masa vo, ati le. Pathen in, kei a dinga len aneo na um pouve. Kaboncha na, naboncha uva kalhacha nahiuve, ati. Abul lang ho, lim ho kavet ji phat le kageldoh jin na. Chu chu neokhat review kan bol ahin. Tale kichat tijat ana um dan dan khat hin sei leng. Keiho jong hi nasatah a kakigon u ta chu. Tibukim lou ho jong na, chulai ministry muna hi. Kigotna kanei uvin ahile, akigot chom ji aumlou. Jam ding dan kagel uva le, boi chang jing ahi. Kei hi kachang kei a kasuhchatna ding kakivetna le kalen mang jal thei chu. Ahivang kanunga evangelist nu toh chapang ho sese chu akidalha ngenge le nat den diu hin. Aboi dan jam ji umlou, pan ji umlou khat ahi nom u hin. Lungdon mana chu keiho jong hi. Ahivang akicha ho ma chun keiho in bel kit thom u. Atibukim ho ijat nam khat keiho in bel u chu. Keiho sang kicha kit u. Khat te dih dih chu. Achapau chun bag kipuhsa, a uicha jong pomsa. Ahile, insunga kakihou jiu le, haham hih vo. Kihou jong haham phal lou chu, kichat dan dan chu na. Bang vanga ihung thim mu diu le, kilou se Meitei ho chun. Nang na haham e, kiti. Kipho tu. Hoilanga chu kilhei gu a bag toh. Ahita chu ka um u chu. Kei dih dih chun, kan ha ven dan dan chu, tou mun in kihou pou te, pon kiphau na lup mun in kihou te. Thungai thei dan dan chu. Akicha dih dih ho chu, lhung lai a ho, kapha uva, pha thei thei kapha uva. Kijam loi, meichang leng le khan te ti hi chu. Front line lang la tua kagamu la, ba, kholang pe. Keiho lai a ol cha cha kakihou. Keiho la gollhang phal dom kan lhan doh uva le, operator a nei panpi jiu, gollhang Thangboi chu na. Ama hi, sei thing thing kisei le, aphat phat le lhu ji hi kit chu. Ahivanga chu atahsa hoipi na kanei u hin. Ama chat gang thei lou chu. Ama hung lhun til jong hi thil kidang hi, sopi teho. An ne thei lou. Gopsehna hung lhung. Anun anpui. Kataopi hon le. Thilha bol ana hi chu. An aneh lut thei talou, tui jong adon thei talou. An ne lou, tui don lou a um phat na chu, ana gop hita chu. Athuman dan dan chong lhun tilin, kasumil thei lou, kaningpiu hi, ama hi, thanei jep me. Langa kho, ipi well ham piam khat kalai u, ipi ham khat katoh nau hi, song ho dom ding anan sol, avon ahin khelpiu chu, numei von ngan an von. Ama chu la, ahung le, Asang kholo chu numei von a ya chu hui dan sem le leng jin jen jin tin. Gop chih chih Chonglhun til a. Ka sumil thei lou ho kan sei hen na. Thil a bol ahin, taona ka neipeh na le, ahung pha tan. Pa, chubang an ne thei, tui a don jong le ki hi chu lai hi, don tha thei lou. Gan a gan thei. Tui jong don thei lou pa chu. As, Pathen in, i taonau san nan chu. Pathen in phatthei boh a. An neh hat dan nan chu. A jim lou ta chu ta he. Keiho la an neh hat pen. Keini bu neh khu tot ji uva. Thangboi in ne le khatvei bah a bah chai le. Keinin chu pung makhai tabang ka boipi ji han chu. Thangboi hi gollhang pen ta hi ama hi kan kigot sah han. Ka manchah sisi u kan chom uva le chemkon khat, chempong khat, sasatna ho, asa ho khat. Ipi ipi kan chom khom u tam. Thi bang khat toh, achi sisi chu alom changa, hilai a touna chunga kho kikoi. Polanga chu cho sisi chu aman i ga nu. Chulai in chunga hi ga nu khat in nan kap lhan te ta kei hin. Noi lang jo a ga ni bol vin ka tel lai veranda kho. Touna kidoh chunga hi ga nu. Asunga keiho chu ka um u. Ahi chu ka lungmon piu chu ka ti. Aman chu kiha got dan dan chu. Gari neo helmet no khat a kikhu kit. Helmet na kikhu a, alal le chomkhat kijam lha ji a. Akah le acham ho chu alhen le le ji. Akah le sao pa chu ga atham ji. Chempong akah le amu him pa chu atham ji. Pai mang sat man hi ve ta nga na ngan bo. Ama chu ka lungmon piu hi. I position u chu ka sei sa bul lai ana. Adang i nei lou piu a. Lana oi Pu Lenkhou toh hung kholai leng ka kihou vin ahile ama jong asei chu. Abul til lai a, i hin lai, i hin dan u ka nunggel a le, lunghal um jong ka sa in. Lungset jong i um vin. Imacha cha thal le him jong i na nei lou chu mi toh kikapna kham jong i na nei lou atin. Atijat lutlut na ama jong. Ama hin. Adem hon, aja ja sei vang uva, amahon mi, aja ji het ji uva chu. Akou pru pa ho mama chu ka dei bou ve kei vang ti. I nop nop kidong thei na kijen e ti chu. Mi ni hung maseipi ji tau na, ipi ji nam tile Pathen in ahin sol ji ahi chu. Ga sei in, ati chu. Ga sei in ati cha cha ka hung sei e ti chu. Kei ka pan a le, ei nangho hi, kei i hou ho chu, atam dan dan chu nangho toh tia nangho hi simkham nei pouve ti bou chu. Atam atam ahi ve kei i hou ho chu, kei jong Pathen khat a ei hou u, lenglen khat kahi bou ve. Hiche lai hi nangho hi imacha nei pou, amu a, hatchungnung Pathen, atia le kap ji ta chu. Aja dan a kichat dan dan chu na, Pathen ati phat le Pathen masanga chu, phedet jeng. Nangho hi mut mang din, kei, hiti lou hile, ni ni jong na din jou lou diu ahi ti chu na. Ni ni kah a na kichai diu ahi bou ve ti chu. Hingjing hatchungnung Pathen in na dinpi jeh uva ima ka toh thei lou ahi ti chu. Alungchang a thah thah bou chu me. Nui chimit ding sem ngim ding tiu bou chu. Ahi chi a chu hung kigo ngai ve. Ajeh gel a le, Pathen in i ngailut dan pau hi, tunia hi, i hetthem lou uva, ajat jat na kinelkalna i nei pau hi. Tijat na min ka gel a le, adeh deh a. Thu i kisei khel uva, Lhagao Theng taito mi kha diu pa hi Bible a kichat um pen khat chu ahin na. Hiche hi nam sung uva, neokhat hi i kichih thei diu va, tunia avel a Pakai min a, ka hin phon nom ahi. Tua hi ka vetna le Pathen in eipui dan hi kicheh cheh cheh. Thilsoh ho, adeh deh a keiho chun katoh u chu counselling le adamlou boipi ho hi amen ahitan tua hi na. Kibukim lou ho toh. Taona hung ho jong ka vetna le kikhel deu deu kasa ahi. Pathen in na tong e. Ichih thei u ngai e kati. Abang hi ahin pui ho jong kave in, ahung ho thilsoh kave nei le, thil kikhel kamu kit chu tua hi. Pathen mina kaseidoh ding. Hung nom lou sasa a. Abang hi hung nom lou sasa, anop ada kibang a, athi ding khat aum tah jeh a hinpui jong um chu. Pathen thilgon hi chu. Adam ama lunghang ho jong hi kagel a le, amihing eiho hi ivet uva le, imuda jeh uva, amaho hi jong le thil chom in kakoi tai. Ahivanga Pathen natohna pa vang hi ikidem kha diu hi tijat nom e kati. Ami hi chom in koi tin tunin Pathen mai veu te kati. Pathen mai veu tin. Oipin jong khat khat hi status an koi ji chu. Pathen thilgon ahi a chu ihet theina diuva na. Status an koi jin, abang hi ana dem, abang hi nasatah a ana dem a pang jong, anop ada kibang a hung jong aumin. Ikipapi nau ahipon Pathen natoh pa chu kasei bouve. Start le, ahung nom lou sasa hung jong hi ijat ham khat aum tan ahile, kavetna le, jachat um jong kasa in, kei joh kakiphalam in, kapohnat jeh a kahin sei chu. Nilhah khat jong khat pa chu kakou chu. Oi pu hung in e, chibai bol u te. Kati le, neo khat ahung kikhin nai a va hung pei lou chu. Chulai hi an mi puipi nu chu kataopi uvin. Thilha in tha dinga kabol ahi ti chu. Achu anu apa te insung mi hon ahin pui uvin ahile, chulai chu lamkai phatah khat. Masanga lai ihung visit jiu, ihung taopi jiu ahi. Thusoh hetthem lou phat na chu mo gel thei talou ho kho na. Athilha dan a pum hot na ihot nu chu hi ding ahitan. Achu gate langa pangin, lang jong anai nom pon, kei chun nom mo kasa in. Ahivanga nom le da le ahung ngai ta chu la. Nao school kai chu chapang. Nungah hiu hiu. Athi dinga um ta. Ahi chu kidem hen lang kida lheh jong le kapui ngai dinmun khat hung sohdoh chu. Anop mo dan. Hichun ken lungthim tah in kahoupi in, kakouvin. Ahivang chu ipi ham. Ihung nai dih pouvin, kataopi hon in kidang tah in Pathen in natong le ahina chat chat akisei uvin, akiphong uvin, tha dinga kabol ahi atin. Akidang kamit tah uvin kamu soh kei uvin. Ajat jat doh thei chan kadoh chai uva. Langa chun kahin kithol doh sah uvin, Jesu min in hilanga chun ahin dalha tan ahile. Mit chang tah kimu hi chu na. Aloupi dan chu. Imu behseh phat uva chu jong hi imalou khat nai gel u tam kati chu hi nai sai lou ahi, hi nai sai lou ahi. Masanga YouTube dunga, gamdang danga, Africa lang pehpeh ham, hoi lang pehpeh ham a, Pathen natoh ho ana kimu ji a, lamdang kisa ahi. Tunia ileitol, i-angsung, inamsung, ikhosunga um phat na hi, aniseh a imu tabang uva um phat na hi, imalou a hi igel ngam u tam kati ji chu insunga jong kasei jin na. Hi nai sai lou ahi. Pathen thaneina, Pathen loupi, Pathen thilbol pa, akidan dan, ichoh thei u jong hilou. Choh jou ding jong hilou. Ibol thei u jong hilou. Pathen in abol hi chu. Pathen natoh ahin na. Alou a loupi ahi ti tunin athah in. Pathen loupina. Ahivanga, imit tah a kimu ta, kalungthim na kei, seidoh henge kati le kapohnat jeh a kahin seidoh ahi. Ahijeh a abana jong hi, ipi asoh alhun kisei thei lou ahi a chu na. Khat le ni aphatchompi kha jong le kati hi. Jachat ta chu la, mai ngal talou chu la, ahivanga chu, ahivanga kamu dan a chu, adem nalai pa vang chu adem thotho in kamu in, adam nalai pa vang chu adei lheh e ti kamu e. Hiche iboinau ahi na. Chibai hung ding ham tia kangah le hung lou. Kalungthim na akiphalam ham ajachat ham kati le hi behseh lou. Pang e chu. Kasei in, kaloi ho koma. Oipi koma kasei in. Amaho jong, ipi ham feel khat kinei chu mihing chun na. Jongle Pathen khut a um ahin chu chu. Hilai chan khong pha lang hung pha lou hin. Ahivang kakichai u chu adamlou nu chu kipah tah a akikai a che ta chu mangjal kihon ta kagal vet mangjal u hin. Kalai chan ahiu hiu in. Ahi chu masanga kingailu sa a chun kijachat pou te. Kidem to pou tin. Kingailu tan Pathen ikoina mun mun uva hin pan lau te ti pa hi idei u ahi na. Hia chu tunia adih dia eihon tuchan a in panlah dan pau hi kavetna le kei jong lamdang kasa e. Hiche Pathen in eipuihoi u ahilou va le eiho jong hichan gei hi iche jou lou diu ahi, sopite ho. Iche jou naisai lou diu ahi. Eiho mihing program kigon hile, program khat, program hi kagon ji thou chu. Tibukim lou ho camp jong kigong in, ni thum ni li chai vanga gon hah mong mong ahi. Nana kichai jou. Ikichai ni le kigep se jing chu kilal dan. Ilu su liu ji chu. Lamkai ja nam khat jong hi kana kou hon in. Ahivanga mihing in program igon phat le abeilou dan pa chu kan sei hi. Tunia hi ipi ichan gei hichan ilhun na diuva program igon kha vo. Pathen in aphat dungjuia eipui u bou chu. Ai ha, kalungle dan ta je kei, abang bang hi. Ikipeh jou na pau hi na, na saval tan. Ipi jeh ham itile namu chen ji u chu. Theidan na le um dih dih u tan. Kum 11 kiti chim uvin tin, hapta khat lha khat hung le chim uvin tin kiti pi chu. Atu lang langa hi kum 2 lang hung lhing ding ta koi chim ma la la. 11 kiti 10 makhai hung lhung uvin la hin sa pan uvin. A keiho kiman naisai ji lou no, hung lhung a kipan ji ta na fel thei dan. Ipi jeh ham itile Pathen program hi. Chim ti nei talou, al al jing ta chu na, atuina pa chu, ei, chuti nom jing, al che che, chi che che hita chu. Tulang dia dia Pathen in, lhagao thu lang anom lang ana eipui kit u ta chu. Masanga, nachung uva muthim lhang khat le kihe e ta lunggim tah a itao lai sang uva chu, tua hi nom talou. Mitlhi puma hallelujah iti uva khut ibeh uva, alam thei lam uva, Pathen ivahchoi u le. Hiche khel a mantam ding chu, hoiya kimu tadem ti hi, nangho atuina nahung te phat uva hi. Jing lhing lou lou le, jing lhing lou lou. Nisih hi, nikhat hi hi jing. Nisih nikhat hi hi jing chu. Kidang mong mong ahi. Amasa chun nam sepai lamkai ho toh katao khom nau khat chu ken jong suhmil thei lou ding mong mong a kana seichah khat ahin. Hiche chu, hiche tobang tao khomna hi aum khapoi ti chu ken jong kana seisa ahin na. Tulanga hi kidang tah in Pathen in eihin pui dungjui uva hi. Ila sah ho, khatvei a isah, thuphon laiya isah ho bang chu, hitobang la kisa chu keihon kahet kha lou chu na. Hiche tobang a chu keihon jong taona ina neisah uva kana nei chung u chu, suhmil thei hoi hitalou hi. Alim hoi jong phatechan kakoi thup in, ipu pa hoi hung lhung man ham, hung lhung man nailou ham kahe hih in. Insunga khatvei ikitutu sah uvin taona kanei uvin. Hiche nia, nam sepai lamkai ho mitlhi long puma, o nei sunsun a, lhi tanap toh kituh toh a katao khom niu chu, agin dan jong chu gurururu chom jing. Chom jing. Kal kipat thil thil e. Oh, hung lhung nailou ahi, hung lhung nailou hin tin, adang sese hi, chuni chun kikim tobang hin langam sese hi. Oi, Pu Jalman jong chu, chulai a kon a, akou e. Alunggim behseh in, touna a, akingai in, bol ding helouvin, bel ding helouvin, lampi agel a le apuna in, tun la upai aneipon, ipi ham, kingaise ta chu. Kingaise behseh a ta, kingaise a. Mihing hi bel, eima hina kisonna ahung bei hel a, eima hina hi imacha umlou teng lou vang chun Pathen hi thotho hi na, Pathen umna lai hi. Hichea khu ipumpi a Pathen a kipe thei chu, Pathen kigeldoh thei chu. Hiche dinga chu tu chunga Pathen in eikou hi sopite ho. Pathen igeldoh theina diuva na, eimo hina sese a leo lha a, imacha neipouve ti hi eikimuchen sah uva. Kei jal bou neipouve ti pa ihetsah u chu. Hia chu, koima cha cha imacha bol thei, tu chan a jong hi eimo mihing hina imacha iboldoh diu, iseidoh diu um dehlou hi. Pathen in eipui thu hi na. Ama hi kingaise a, kinungngai a, thabei hel a tou lai tah lai a. Ahet chu la, kouvin ati chu. Koi ham, amin chom chom kasei u le, ahipoi, ahipoi, ahipoi ta, ama min kan pha, hinge ama chu heta. Oi, Pu Len koma, ka het ta chu, ka het ta chu, tin, ama chu hi de, te, asei le kituh chat chu. Phone bol in, phone abol a. Adoh a le, asei bep bep ma chu kituh chat, ama lunggim tah a bol de helou ana tou ta chu. Pathen tilou bel ding um talou, Pathen tilou geldoh ding um talou. Tou lai ta chu hung hen, ati le. Khatvei cha hung khalou hi a, hung lhailut chang. Ahung lhailut na. Amaho sese, aban ban a in kousah uva, ahung kisukhom u le akim tabang tau chu. Insung kadimset u lamkai sese. Khat khat ahung u. Hoi Pu Hetthong hungin, hoi Pu Thongsei hungin, defense pa damna lai hin ahungin, Pu Jarman hin, hoi Pu Jangneo ho, hoi Pu Lenkho ho, aum sese hi. Lamkai pu, president pu hi gamchom a um nalai hin cha chu na, amaho sese ahung uvin, hiti chun ahoupi tauvin. Thuphong chun ahoupi tauvin. Ahung lut na le, khat ahung lut le, ei, keini kakiphat lam ji hon dan chu. Lamkai khat ahung lut le, imu ngam lou ngan hi chu. Tuhin le Pathen jal in akikinel gam tai na. Amaho jong miching, mi frank tah tah ngan hi igel toh ana bang lou piu chu amaho jong na. Ahivanga amaho jong in kou naisah a, hung kikhin uva, an um uva, hiche nia chu hoitah a counseling anei u ahi mon. Tabanga chu mihem koima hou ngam diu hi ve ta. Jang ke ke a hi hi nau a hou hi, isei tauvin na. Adih e Pakai, adih e, adih e, ati jeng u chu. Akipilha a, kineosah a, Pathen koma kipilha, kineosah tah Pathen koma kipilha hi Pathen in asan hi chu. Tunia aboi hi akipilha theilou ho hin na. Eima hetna, eima chihna, eima hina kisun jep pa inei pau hi kipilha theilou hin. Min ahung mang anga. Ajeh chu galpi ahi phat na chu mopohna amaho chunga kingam jeng ahi. Hiche gal chu amaho tin thei dou thei thil hitalou ahi gal chu. Hiche phat na chu amahon jong anop ada kibanga bel ding dang umlou, Pathen chu bel ngai ta chu. Hichea an bel u pa chu kicheh tah a Pathen an bel khau hi chu. Bel ding dang um ta hi nai le na. Kisunna jep thei thil dang khat um a le chun vat nalai mai thei chu. Ahivang kipumpina hung lut chu cha chu. Na nam natoh dan u adih poi. Na sum hol dan u, na sum jah dan u, ahilou le na inchen sem, na kong tol dan u, na natoh u adih poi, kive phauvin, ngailutna lhom e. Nangma chang na kikhohsah uve, ti ibonchauva hiche chu ihiu bou chu. Amaho keu hilou na. Amopohna chang ahi uva chu. Akheng kheng a direct, direct a an hou uva. Koimacha kisel umlou pi a. Ei, kikhol ta chu la mi kipelha adih e, adih e Pakai. Anu ahi e, ahi e atu. Mi lung chu chuna ngai u chu la. Tunia ipi nabol diu ham. Na melmate mi kigong chai ta. Nahon tunia ipi najah uva ipi nabol diu ham. Bol diu umlou. Manchah ding neilou. Nangho hina bol ding nanei pouve ti chu. Nahon ting jou pouvin nate ti chu. Lung kisih uvin lang, kigel pha uvin lang, kakom hin bel uvin lang, kathupeh nanit uva le, kasei banga naum uva le, keiman nagal u satpeh nange, ti sa le le. Bel ding umlou laitah, hiche thu kija chu. Hiche khel a kipana ding le lungmonna ding dang chu um talou chu. Atahsan u chu la. Ai, an, phatah tah an houpi chai a. Tua hi nakituhto diu, kilungkhatna, lung kisih a taona nanei diu ahi. Khuti lou le namelmate ho kigotna nasa val tai te, hiche nia hi, lang hi hung kon u hi chu. Ahung kon niu ahi. Akigotnau sang tan, ahung nai tan, taona nanei diu. Ka vantil ho kasolpeh a, thu kapeh theina dingin tao tauvin e, nahon manchah nanei pouve ti chu. Tao tauvin, tao tauvin, antia. Hichun, o, atahtah min Pathen an bel a hung tao tengle, apat tah a guilhung ahi. Ipi ipi apoh ho jouseu panna bei alelhau ta chu la. Kisonna thei adang dang thal le him, mite kangtalai thil chom kisong jong le, eiho kisonna pa vang chu Pathen ana hi kha jeh in tunin Pathen ithangvah uve. Kineosah tah in ahung kikhen nai kit uvin, kahung kituhto uvin, kahung tao tauvin ahile, hiche ni taona pa chu kei jong kidang kasah ta chu. Atahtah tao khat um e. Pakai, nei ngaidam uvin ati. Kana bolkhel tan, ahi ding bang kana tong pon, kana kiging man tapouvin, tuni hin adih e, bol ding kanei tapouve, nangma tailou, bel ding kanei tapouve. Geng, ko ro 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 ti jing, mitlhi long chu la chuti hi jing. Tabang, ai, hita chu tao thei diu kihelou. Ahivang chu amun in ajil tah phat na chu upai um talou chu na. Achu tao. Kidang mong mong e. Katao, anop dan, anop dan chuni katao nau chu, keini jong kasumil pouvin. Kakituhto uvin. Chomkhat jou aphatai. Amen katiuvin ahile, katou lhauvin. Frontline lang hi alung u thia call abol u ta chu, oi pu jong neuvin call abol in ahile, oi pu Hencha kho kihoupi ahin. Akihouvin ahile, kakom tah kihouvin. Akidang behseh e, sa. Tuni thilsoh vang akidang e antiu ta chu, amun langa hon. Hallelujah. Asang, asang hung kitol ahi ve tiu chu. Asang hung kitol chu chu, angau hi chu. Eiho chu aja jong lhinglou di chu. Asang, asang hung kitol chu asom, asom in anga hi chu. Pedan, chomkhat ahung val le, apoh kham kham ho chu, de, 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 ati le, akichai chai le, lhei kitet di. Eiho jong, ami jong koi koi um si chu, lhei kitet di. Bol di dang um talou chu na. Kati lou le min in lun vu ta diu. Akidang behseh e, asang, asang hung kitol ahi ve ti chu, bulletproof gari jong tampi hung e ti chu. Nai cha chan pha tai ti chu. Tu chun aki withdraw uvin akinungtol tauve ti chu. Hallelujah. Katao jou chan u thilsoh hi. Hichan a chu apat tah Pathen in na ana toh jeng na. Seiseng pou hitin. Pathen in eipui hoi dan te ho hi igel a la loupi mama jingin. Achu tunia hi achom lang khat a iheidoh got pau hi igel a le tijat um kasa chu. Inam sung uva hi na. Eiho le eiho kah kihetkhelna, kimuda tona, ahilou le kinah kinelna, alendoh ding pa hi adih thei hi. Ti hi tunia ipohna le seinom pen u hintin. Chule, hiche laiya taona ana kiman dan ho isei jiuvin. Hiche laiya tou jat jong pha ji lou hi. Tua asunga tou jat jong pha ji lou na. Nute tom ngai khat le ni chong lhei lut jia. Kakisuh khom u le. Abul dih dia chu akah le thum, akah le li, nga ti ho hi jin. Apot tho dan u. Agih dan jong um leu ji hin. Langching lang hung boi lai dih dih a chun. Nasatah in lai hin. Jan kho a duty kipu in, akitaovin taona mi hi Pathen jal a mit lou hi tuchan a hi. Akithom hao mama jingin. Pathen jal a kanunggel le pan jong ana kiha pan mama tho dan ahi. Kanunggel le ana kilhulhop jin. Keini jong chu akah le nuchi na hi in, ahilou le nute dang dang ho, oi pi nei ho hi in, kah la khat le ni in, kaneh diu, kadon diu, glucose gige a in khaipi ji uva, hung kitoudoh ji a, kitao ji a, kinilhum kikhovah hen, ilim jong vet thei talou, hiti chun, eima panmun cha, eina gimchih uve ti pa chu, tunia athai geldoh diu kahin phondoh hen tin na. Tunia hi, mailhei sial sial a lungmong tah a itou pau hi, ithohgim nau le Pathen koma itao uva, khat le khat ikitosot uva, ihung chal chal uva. Tunia min phah thei tampi um e. Pathen in ama panmun ding manchah ding ahi, an gon hi soh kei soh, keyboard meh ho gei gei a na. Tah le min phah ding ngan chang ahi. Tah le langa tou ho jouse aning a kah jong hi. Pathen ngailu, nam ngailu a tom ngai tah toh ding jong jouse. Sanga gelkhoh jo pan hung lahna pau hi. Hiche Pathen lunglhai a, hichan gei Pathen in eipuihoi u chu. Hichun avel vel in aboncha chunga Pakai min in kipa thu kahin sei e. President pu jong ahung lhung dingin aumin, aumdan tah chu hile, chulai a um gal a khoh tah jeh a chu mun chom a kithehdoh ding ahin na. Mun chom a um, na ma ngailut dan chu. Hilai a hi Pathen Lhagao thuphong in, Pathen Lhagao Theng in ahin hol ta chu. Ahin hol phat na, mun chom gamla tah a umpi chu. Nam angailut phat chetna hin, ama jal in Pathen ithangvah uve. Koi tabang ham khat la hung lou di chu. Kilep mang ding langa kho, tui tui kineh a nom tah um di chu. Anom nom a phone a te ahin sei ding. Ama kimu lou di chu. Ahivanga ahin jot veng veng a chubang gal boi lai tah chu. Agam anam aboina mun ahin dallut pa chu nam angailut phat chetna hin na, aman tam e. Phatecha chan ahung lhung lhung in, ahung in. Keiho jong kimuto ding chu thanop jong um, hu jong kahuphul u. Oi, Pu Lenkhoichin kasah chai chai le ka president pa jong alutna kahin pui ding ahi ti chu. Hiche ahung mei mei ding jong chu keiho hi kakigin u, katiu na ja hi chu. Kimu ngam louna, kija val. Ahung in kineosah tah in ahung in, ahung lhun til nia kakimu niu chu kageldoh le, lhaset jong um in. Ama jong mi igal u tohna, lunggim matna. Aneh achah kisuh lou tah intin, gamla tah hung tah intin, alim chang chu vet thei nahi lou hin, amu mason na nahet diu hin na. Ahivang ahung lenglut jing ahi. Insunga atum beh in kakimu tauvin keiho. Thusoh umchan ho report kabol lhon in. Lhagao mi ahi jeh chun Pathen thu lhagao natohna chu amat pei jing. Ha hil ngailou, ha sei ngailou. Ahil ha chu Pu Jeff akai hi chu. Tua kho, ahet thim phat na ama kho, ahatpi na pang kit hin na. Ama vang chu hil ha. Pa kate langa pung lhing di ta ama la chuti pan pan ni. Ati chu. Kakinil, kakinil u. Miching ho a kahoupi hon le, hethei momo lou. Mingol ho a kahin houpi la nahet chu. Akijan dan chu. Kimahet le, ana kingol houpi le mi kichai le ding pi chu. Akijan dan. Ahi ti chun report kabol lhon in. Evangelist nu achaina la phat ahin mangin, Pathen in thilpeh akoisah hon a, kajipa kana pe man ding chan e ati ho chu, chunia chu pehdohna nei chu. Hiti chun, loupi tah in insunga chun phat kahin mang chai uvin, hichea pat a chu, tahsa le lhagao a igalsat u, atahtah field a ama hung jao a, hung kipat u ahin na. Tuchan in Pathen in hiti hin eipui uvin ahile, ama jong ahoi cheh cheh na hile, ahat cheh cheh na hile, Pathen ithangvah uve. Ama jong asei chu, tunia ihet them diu khat chu, gal hi eiho sanga kikap ding, gal bol ding ti hi ahet mama, apotna, kigotna jong anei ahi. Tunia ahelou um kha uva le. Aloi tohkhompi ho koma asei, keima tah jong kaga ja in na. Aman asei chu, kei jong kalunghang momo, eikibol dan hi kapohnat momo ahi ti chu. Numei chapang kidim lou, akeu pou a kikai, kitha dan ho jong thoh la lama um thei, mihing bol a kibol lou. Phai sunga hung suhcha ho ahoulim kangai a le kei kadip lha ji chu. Pasal abol nau jong tijat um, numei abol nau jong tijat um. Oi Pu Janglet chapa houlim nia kangai ngam lou chu. Jom phola agu lai lai ahin vei u tina. Anu toh, ajinu toh thakhat na amat u. Ajinu masanga, anu masanga ama kivo, ama masanga anu aji kikhoi kiti chu. Thu, iti kithu ding ham kati chu. Mi, milen, mihoi hi a, phasam tah jom phola ahin vei u chu kalung, tola kalen lhuh lamlen lai a kalung avai chu ati chu. Akeng toh ho, tan agu lah lah min avei jing u na. Khuchu lah dong po a, hithei himo, ihung suhchat u bou chu. Ihung suhchat dan ho jong, gimnei a gimnei thei. Pohnat ama um e. President pu jong asei chu, kalunghang ahi ti chu. Gal hi bol tahtah bol ding kati ahi ti bou chu. Galpa kakilah ding. Kondoh ding ati chu. Hoilang ham China ham hoilang ham khat na. Kei kache le hung diu ahi ti chu. Kikondoh tahen, kipan tahen tahi, kigochai keiya lai hi, akondoh kona taona hung kimansah. Nilhah pung 7 vel hin, in angahdoh hen keini mun chu. Kaga potdoh kang kahung lheilut hen, kondoh ding kahi, boi nei taopi hon in atin. Kakihoulim u le taona kaman masang chat uva chu Pathen in ahet chat hin tin, thuphon hung um a, ama houpi ding mong mong a thusoh hung um chu. Chulai mun hi, na politics, na galbolna ding ijakai, chulai a na front line jong ahi. Mun danga naga kondoh a, hiche sanga, nagel sanga hat jo chu keiman kapeh ding ahi. Atahsanna hi tunin, tahsanna hi kive le, o, athupi kasah dan ama tahsanna ma hi kiling hoilou chu na, kiling lou chu dat khe jing tahsanna lama mong hi lungmonpi um mama jingin dat khe. O, akhuti tah le tia, hiche lang chu cancer a, Pathen kengbul abel a, Pathen ijakai anganse phat na chu Pathen in ijakai eitohpeh u hi chu. Tunin eimaho kipei leu hen, ichan geiya nom tah a itou lou mai thei u na. Pathen in eitohpeh phat uva chu nom hiche ijakai. Pathen apon lou a le, thal ijat kinei jong le kana lou ding. Pathen in thil hi aheitoh ji bou chu. Pathen ahung kikom, Pathen ahin hei phat le, ijakai jangkhai in tin, hung kiheitoh jin tin, alampi chu ti van van jing chu. Akhuti lou a le, eihon ipi kigong jong le, Pathen apon lou a le, bing bing jing ahi. Chujongle mihing kiti imacha ihilou dan u athah in kamu chen in na. Ikichesah uva, ikibol theisah, ipi kahi iti vang uva hinkho hi Pakai a bou chu. Ihinkho kichai a le ima kihilou hi ji. Athua thupi pa, scientist pa jong ahinkho Pakai a hi chu. Pathen in kicholto atia le asei ding umlou kichai jing. Ijakai Pathen a ahi ti hi ihetsa ma bang uvin. Athah beh a tahsan isuhdat uva Pakai a kingai diu. Tunin ikideisah uvin, vetton thei, juitah, lamkai pha inei jeh uva. Chang chu kipana jal a kahin sei ahin, hiti chu ahin, abangin athase a, kilep a, kicha a, gal abol ngam lou dan a gel a sei jong um hen hilou ahi. Hiche Pathen in eipui dan ho jong veu tin, ilunglhai mona diu aumpoi. Khat le khat ikitaimona diu aumpoi. Khat le khat ikitaopi to uva, kitosot to uva, asei ding, akap ding, abol ding, atao ding, um ding mong ahi na. Hijeh chun ipanmun cheh uva hi, inampiu hi, athah beh a kingailut uva Pathen in eipui u toh lhon a hi, kitaimo lou ding ti pa hi, tunia apipi na jong kahin seinom hin tin, chule adeh deh a ivangphatna ho, athah igeldoh uva, abul lai a phadet dan a kicha tah in koi naman uva, ihung chal, ihung chal uva, tunia hi thalgin jong kija talou pi ho, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche lai kah jong hi tunia neokhat ihet them diu kadei in. Nagal u ti pa chu ikikap to, ikigal pau chu kasuthip tai tile thip ji. Hallelujah. Kikap to, masang banga bama kilhut to, ikikap to pau chu um talou pi chu la. Hiche chu sei hi. Agal pa chu. Ithu vang chu thip nailou hi. Ipi jeh ham tile. Homework ichai nailou hi hon jong na. Pathen in thupeh pa hi, aban ban hung chal ding hin. Tua vang hi, ipi ham, eihon jong anom lang mong mong chu iphah u tai ti hi, ihin dan u jong kimu in. Athusoh hui nun dan jong kimu in. Pathen in eiumpi mong mong uve ti hi, seilou thei hipouve. Kisei sei jong le kisei chim pon tin. Chulai a kidang tah hi. Pathen in aloupina dinga hi ima hilou te ajah dan pa hi kidang mong mong hi na. Hibang galpi a chu afel ahat aching hoilam khat hin mang le kilom lheh ding hin. Achatmo tibukim lou ho lah Pathen in information center iti ding ham na. nampi houpina ding muna ahin jah pa loupi tah ahi. Ati bukim lou ho jong hi, oipi na sei jin, i vet le, akah le lungset a um a um, akah le hachang tha a um a um. Atoh jin, sehcha khat kichoi a, ban khat phei ding ti jong hi hung lengdoh ko si. Akah le hin lungmon um a um kit u chu amaho jong na. Amaho jong pachat ama um kit ahi ve, jingkah seh a tu chan a hi tanglou a devotion, nilhah taona, tao jing ahi ven, amaho jong hi. Abol thei sunsun, umna muna, nampi a dinga tao jing ahi ve ti jong tunin kahin phondoh u, achunga kipa thu isei uve. Kei hin phat nong kanei phat le nom kasa jin, katoupi jin, kakideipi jin, abang kho doctor kahap, abang nurse kahap ma kakijensah ji. Masanga chu kinai ngam lou tua hi mong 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 kakijensah kit e. Chulai a lalam kho ding thei le hung ding le pha ding hi a, atou muna chan in amaho kei nurse ahin. Anunga lah uva mi jen thempi na kanei. Imeh ji, ama ama panmun um soh kei chu, lasa them loi, Thangboi ho, ta la sem them nong um na. Pathen in amaho mangcha soh kei in. Ai, ipi pi ahin hap ji tam o ipi in. Kei hap ho hi le melse thei in sei dang kati. Neopi khu ipi pa ahi sa, chul lou pa e. Lou a bu koma jou jam pa na. Achul lou beh ho khu ahin hap ji le kilom kasa cha. Shillong a hin kache u chu, tour program a. Mi thum ha. Khat hi mitcho, khat hi che thei lou, kiputho. Amitcho pa hin ache thei lou pa apu. Shillong a kimangcha dinga che u. Mi khat ana pui u. A guide khat um ji hin na. Ahung kile uva kihou asei u chu kei la kanui ja mong mong hi. Shillong tulpi kaga che uvin. Aga che vang uva, ni jan u khat hung kimangcha uva, khat pa hin itobang ham ahin mu lou hi chu. Khat pa hin amu lou, khat pa hin aga phah vang uva chu alei lai ahin chut kha lou chu. Shillong tulpi chu alei ahin chut kha lou chu. Alei chun lou a hung kile chu khat pa hi. Khat pa hi mu lou a hung kile kit. Ana la kana lou hi, o. Ka u neng u jong khu ana ham but lou. Kihou but lou chu pon khat kisil in tin amu chan a khun. Kon ipi asei jong le ham lou a ta chan um, kei pa hin i kalo le le ham kan sukha lah doh. Evangelist nu apa toh hon kakithoto chan ana. Akah le thingpon si kaham hon, akah le ipi ipi kaham. Kakidei jio, kadei le kan kidei doh khu tua, ham lou nu chu kam tampi na pang. Anu kathu lal dan dan, i lal pat ta le phone hin bol in tin. Chomkhat kihou te, na o na, en ti le le, en tin chom. Kalunghang a jan a chu, kei hi nang time pass bolna ding kahim kati. Teising langa pat a in phone ji chu kati. Join, join. I kihou thei ding ha. Anu, asei sei le, kati hung ja thim ji a. Min asei sei le, eini hi akingai e ti. Adei dei kisei kit ve. I chung thu hon keiho langa akithang leu e. Nom kit ahi. Ahin dan khat het le na. Het lou a le chun nati kon dan mai thei. Ama aga holdoh tilou, asei u chu kalungthim asukha e. Gari jong toukha lou ti ding atheng bat na chu na. Toukha lou keu lou, mukha behseh lou ti dinmun ahi condition chu kati. Tuibong dung jong hi phakha behseh lou. Hita chu side khat na kimo koi mong mong. Ahi chu ministry hung um lona hi, donlou dailou ho kiti chu chu chu. Ahoubung society dunga kidon jou talou chu. Ahita chu ahing mo hita side khat na kimo not jing chu mo hi. Pathen in aloupina dinga amanchah nomna tampi um hi bou chu. Ahin ama hi genthei tah insunga hi khosa. Akhut jung umlou hiti hin, akeng jung jong umlou. Ahi cha chu concrete sunga khat na sum alo ahi tiu chu. Kalungdonna pipen chu chu. Na jou jou na sei ve, ka tahsan poi ti kei pan na. Ahivang nikhat chulai a hungin tupeh an kimat na, hoitah, hampa an git ka mu a pat a ka tija ka sei lou ta chu. A git doh jet jet chu, tupeh amat thei chu khut jung um lou chu. Ipi ti bu neh ham kilungdong ke, chamasa neh ham, chamasa jong aneh thei. Ahile hilai a kho khut tum kho neo khat a tong um lai a kho iam khat a lo la be chat chat na lha chan. Keiho la va masa pen kit chu. Kong khat ka neh ka ma kong ni a chai man e. Evangelist nun asei in ka hol doh nin song ana khen bin a koma tou hon tin ni tin thum khen chai ta ama hi tin khat jong lhin lou. Ahivang chu a khat. Ahile, Pathen thu jong um lou, dainopna ipi ham khat na chu min anei na. Apha e, anom e, nuijat anom e, ti khat na chu kinei hi chu. Akah kah le, themkhat khat jong hi, atesah jiu a, akham pou chu avet uva nom asah jiu na. Ahin song a khat, elai beri bang khat ana kije tiu chu. Akilop di dan chu. Beri bang khat lai kije a song ana khat, pat ta hi, aga mu. An houpiu. Le hung kihou lha uva, ahicha chu an pui pei pei uva camp a dinga. Huhhingna camp, tibukim lou ho camp a dinga an puiu. An pui masat ti pen ni uva ka lungthim sukha chu ipi ham tile gari atou khana masapen ahi a chu. Car sung khat a an poh uva le, hiche lai hung lhun kah a khatvei thim ile tiu chu. Amit kang le man he. Ka toh jin. Ka sopi pa ngamsat, hol lhutna tui kipoh lou. Suna gilung kil, hol a khut, a khut le mi, hol khut chu. Idang go ji chu. A gilung kil phat na thingko kai suna na kipoh cha neh la thala thimil amit kang le dan. Tui jao lou in thingko kai na ne tang. Na thal di chu, na dang a on. Kithat di chan hi chu. Uni nong min ngailu ta, car a an poh la mit kang le. Hung lhung, hung lhung lal di chan hi lai. Ahivanga kikhelna pa Pathen natoh pa chu ipi ham tile. Tua hi, tuibong mu phalou itiu hi a, tua kha ihoupi le. Phai jong, Moreh jong, sim ji ve to. Kakching jong ichi uva, ka pha ta thei la, pha no ka sim a la, akho kha le lhep kit. Akho kha le lhep kit, amang val kit chu. Khatvei lai a um akho phone an bol uva le Delhi a ka um e. Ipi na ka bol ham tile, lamkai teni to office kina chi kai ve. Ipi da nang na jao ngai o nang na pui ham, na poimo ne ti kipoimo de ta phala sile kei nu lam dinga acha atah pen kihi a. Anu khun, evangelist nu khun, u Ning atia, khat nu khun, nu lam atia. Kati kou dan. A gari a tou ngam lou nu chu, tua hi ipoh a le, anung lang in sui ve ta. Ipi asei gu nam kiti, yon hai to lou, hai to lou. Ka lunghang a khatvei kan eng bol chu. Phalbi lai tah kan poh a. Airport lam jang phei lai tah kha window sese kan hon a. 80 speed a kan lenpi chu. Mi hui sidap chu ti khon. Aja ja na ka kitham a. Adeu kin hi dam ho jong kho lut but lom ke lou na. Ha to lou, ha to lou, ha to. Ka khantou nau kan sei hi. Ka kikhel nau chu na. Kikhel na sa lou ha. Amasanga mi tui chalai kang lhun dinga adip lha. Thi di chan hi chu. Ta hi i ha tol chan a nom asa. Chu jong chu i khantou nau khat na hin na. Henge, anopna ding jong hin tin, Pathen in ngailutna hoi ga sei u hin tin. Taona langa ana lut u hitin, tunin i taona diuva lunggil tah in Pathen henga kipa thu sei u te. Jing nikho jong le program loupi tah Pathen in pha sa le i man diu ahin na. Ka het khel lou le lamkai ho, evangelist nun jong ipi ipi ham, chang lhah ham, chang man ham, ipi ham, iti a di ham chu ka he pon, nilhah program di ham, iti di ham na. Theitui vang hi ahung lhung tan, kiphong ham, kiphong nailou ham ka he in. Hitabang chu tohgon um ahin, chu jousen Pathen koma lhan u hitin. Akidan dan, China gam lang pia um i sopinu khat, Chulai a taona kanei hon hi online a avetna, atahsan behseh a le ama kitaopi jong hilou. Ana dam hi chu. Akong ham hoilai ham khat hi kijen dam theilou na. Pathen in isuhdam thei ding ahi tia, hiche mi kitaopi pa chu aman langa online a ana vetna le aumna langa ama dam hi chu a. Tahsanna in na atoh thei dan chu na. Tahsan jal hi chu, tahsan jeh a dam ahi. Kipah behseh a, amasa in pon jong ahin vepin, oipi jong. Tu chunga hi theitui nana don diu ahitai, in thot u chu. Jing le khun hung kihom gu ahin na. Hung sese ni don diu ahi. Jing lang i program ding ho hin tin adeh deh a, tuni date 2. Pathen in hichan in puipau hi. Eihon i choh diu, sum le pai sen diu hile, hoiya i kilah diu ham? Pathen henga kipa thu sei ute, tunin kipah tah in Pathen thangvah ute, Pakai. Kicha bel ding neilou a kam lai uva lungmong a Pathen hichan eipuipau hi. Pathen henga kipa thu sei utin aban le ima kho ho. I nampiu hi Pathen henga kivopsah kit utin eima hitheina cha taona. I kop thei chan i kop diu hin tin, Bible chang khat in simdoh ing kating, chumasang chun tahsanna, chule adeh deh a kasei nom chu, ijat ivei iha vet uva le iboi diu ahi. Kei jong, nangho jong. Ijat ivei ivetna le, boina ding tunia hung kin kavetna le, chulai kahung din lou ding ta chu. Pathen mai ve leu hen dihpen ding ahi sopite ho. Tunia eima ho le eima ho ikivet jiuva ikidem to hi chu. Aman kei in vet, nang nan vetna le lhing mong mong lou. Nangin jong ama na vet, kei jong ama kavet le lhing dih lou. Alhing lou le alhing lou chu. Ikivet to phat le mi alhinga kimu thei lou chu. Mi lungthim theng ho le mi phon vang mi amu hoi thei ahi. Pathen cha hina in phat ding tup cheh utin khat le khat kimu hoi ute. Ti chu kan tipna nom hin tin. Achu i tahsan nau, tahsanna jal a hi Peter jong chu tui chunga che gu jing chu, agang ji chu ama hi na. Pathen mai chu ve jang kei le boi lou hi la che doh ding chu. Ajat avei twipi kinong ho chu ahin suhling phat na boi thu ahin. Chubanga chu eiho jong ijat ivei ha vet uva le iboi diu ahi, ikilen diu ahi. Jang ken Pathen mai ve u hite. David jong chun Pathen lhagao in aumpi ahet chensat jeh a chu hangsan tah, Goliath chuti, koimacha na ngapchat lou pa chu itiang le hiche Pathen panpina jal a hiche kaphuh lhuh ding ahi ti angapchat amu chen kal jing ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Ipi jeh in Pathen atahsan jeh ahi. Atahsanna dingden ahi. Ama kidintepi thei hoi jong hilou. A training lakha jong hilou. Achemjam jong choi jou lou. A Goliath chu alet dan dan chu tong ijat ahi kiti ta. Feet 9 le khap 1 na. Kei sa neocha khat nem hiu de. Ipi jeh a ngapchat. Tahsan kicheh, Pathen atahsan jeh ahi na. Pathen mai avet jeh a chu adang mu talou. Amu jang kei hi chu, hiche hi Pathen panpina jal a hiche iti jongle kalah ding ahi tia kihetna ahi. Achu hangsan tah in tuni tahsan nau sudet u hite. Ti chu achaina kan tip nom hin tin. Chulai a, date 5 August 2023 nia Pathen ihoupi nau mun khat kan simdoh nom in. Natahsan nauvin nagamsung u adamsah ding ahi bouve. Thil dang in dam bouva natong ji na Pathen u kahi bouve. Pathen thangvah in. Tahsanna natong Pathen ahi. Tuni ithumop ho le iseipeh u ipi ham, apha ngen jing, tahsa jong lhagao a jong isochatna diu ngen jing, phatthei ichanna diu jing iseipeh u chu la. Adih dih a lhagao mangthai ding apohnat chu la. Ilhagao u asochat ding hi apipen ahi ti chu. Abana leiset a jong phatthei ichanna diu eiseipeh u. Ikingailut diu, ikipumkhat diu, hiche jouse chu itahsan uva le Pathen in natoh a inamu dam ding ahi. Bible chang khat in sim kit inge. Jacob bung 5 mama, chang 17, bung 5 chang 17. Elijah chu eiho penpi ngai banga hesoh genthei thoh mi ahivangin, Go juh lou, go juh louna dinga lunglut tah a atao le kum 3 le lha 6 gamsunga go aju tapon ahi. 18. Chuin atao kit le vana konin go ajun, leiyin aga asodoh tan ahi. Pathen thangvahna man. Tahsanna jal ahi. Tahsanna in ijakai bol thei ti photchetna kahin simdoh hen tin, henge. Tuni hin kipa thuseina, amin min a phatna tampi kadei in, akiphaseng pon, ibonchauvin Pathen in eihetpi nauve. Adeh in Doctor Hegin jong kidang tah a Pathen amanchah nau hi loupi lheh jinge. Jan pung 1 pung 2 ikihou a ana mu nailou. Jingkah le kimatho ding duty ache ngai. Phat ong nei le langa hung lhei ding, nampi a dinga taona hung man ngai. Pachat namdan kipat tila ikisukha asom. Tampi pi mo kitol lut ding, aboipi diu. Langa Pathen thu asim ding, akhol ding, ajih ding toh. Hei, kati, aning akai ho hetlou a lhepna tampi ato kit nahi. Hiche hin pui galkai ho Pathen hi bou chu. Pathen in mi hi amanchah ding teng le atui tah lheng ji hen na. Hiche ho jouse, eiho jouse itaonau ga ahi. Adang dang ho jong ahin, chule tu deh deh hin ikhangtou cheh cheh uvin, leiset khantou dungjuia tua ache pen hi YouTube ahi kit tan na. Eiho sunga jong, laiya nungah hon asei in YouTuber ahi uvin. Eiho YouTuber ho jong akibe uvin. Amaho nasatah a galsat ahi kit uvin media langa na. Avet uva, aphatna thei chan a bol uva, hil thei thei hil uva pan alah kit in YouTuber ho jong hi nasatah a pan ana lah diu hin. Amaho chunga kipa thu isei u hin tin na. Chuchu hin tin. Henge, hichan chu tunia itao masang uva thubul lang ho, atha Pathen phatna ho igeldoh theina diuva, kitilkhou theina diuva isei u hin tin, mihing hina seikhel seival um in tin Pathen min in kingaidam u hitin. Iseidoh ho, athu toh kitoh Pathen in inampi uva din phatthei boh peh u hen lang. Pathen vahchoi la khat sakhom u tin, taokhomna nei u hite. Achaina keiman hin sem inge kati, tuni phat chainau. Phon ding um diu va? Umlou na. Ibonchan ding khom u tin, Pathen thangvah khom u te, lunglut tah in Pathen vahchoi la sakhom u te. Dimset a dimset ei ngailu hingjing ka Pa theng u, Hepa, na lungsetna jal a tunia ka hinkho uva nangma neipui dan ho kichen tah a nangma neimusah uva, api na note opkhum banga tuni chan geija nangma lhalim noja, nangma opkhumna ka chan jing jal uvin, kipa thu seijin, na min loupi sangtah kan thangvah uvin ahi. Ahi deiset in Pakai, Kuki Zo chate, Pakai, gal le tol a ka chankhompiu Meitei te thagam dinga ka umnauva kona nangma neiven ho, tunin kidang tah in Pakai, Evangelist pu, na lhachapu mangcha in kana sumil ho le thilpha neibolpeh ho, neipuina ho avel a ngaikhom thei le Pakai, seidoh thei a na koija, ka hinkho sesa mu kit thei a nangma neikoi jal uvin na min loupi ka thangvah uvin ahi. Pa, gal kipat til a jin ka ngaito teng le, hiti banga mi tam jong kana hi pouvin, mi lhomcha, mi lhomcha kana taonau kan geldoh uvin. Ka taonau na sangin tunin Pakai Hepa, miching tahtah, mithem tahtah, tahsa le lhagao va kinepi um tahtah, mi asang a ja nangman neipeh uva, ichan gei neipui tah jal uvin kipa thu kan sei tauvin ahi. Pakai lungset dimset ka Pathen, na lungsetna jal a Hepa, nangma in na sohte ni, insung mite na manchah a, keiho jouse nangma neimanchah u, neikithopina ho ka jah ho hi, Pakai Hepa, lhunglou lai teng le akhonna phalou lai kahi jeh uvin, hichan gei nangma neipui nalai diuvin na koma ka taovin ahi. Teng le ahi din, jing nikho tahsa damsel a neimusah uva ahile Pakai, na koma kipa thu sei ding, nangma koma sei ding tampi ka nei ho, jing program ho jong boina imacha umlouva, Pakai, program ho ka manlhah theina diuvin jong, nangman khovah pha, nikho pha neipeh kit diuvin na koma ka taovin ahi. Tunin ka louva hung lha jou lou Pastor Paoneo, anu umlouna chungchanga kama um puldou thu ka heuvin, kan taopi lungmonna pen tin ka taopi uvin ahi. Paoneo jouse pana pana achai chan gei boina imacha umlouva neipui ho, na koma kipa thu sei le, laimuna kona ka chedoh nung teng in mun chet dama neipui lhung uva, jing nikho damsel neimusah kit uva, nangma theng ka bel uva, tunia hung lou te jong teng le mi tamtah tam thei pen a, nangma koma kipa thu ka phonkhom theina panpi tauvin tia huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina na koma ka hung taovin ahi. Amen.